Peppogai hukumnya uruane marrante yarega maggeno? Ya, bagaimana hukumnya laki-laki yang menggunakan aksesoris kalung? Baik. Engka hadisna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Bukhari dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, makkeda, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutasyabbihina minar rijali bin nisa." Makkeda iyaro Nabitta, ya, nalaknai, ya, para laki-laki yang menyerupai perempuan. Makkotopa naritu al-mutasyabbihat minan nisa'i birrijal. Ya, makkunraie, perempuan yang, apa namanya, menyerupai laki-laki. Jadi, akkitorangngi iyaro geno-genoe, iye napake oroane, iyarega rante iye napake oroane, apalagi iyaro narekko rante iyarega geno ulaweng, maka itu jelas dilarang, dikhawatirkan masuk dalam perbuatan yang menyerupai perempuan. Maka itu akan masuk dalam larangan, pappesangkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda tamai rigau, ya, menyerupai perempuan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.